lero ndabwera ndi nkhani yake ndiomvetsa chisoni kwambiri, koma ndiyeni nabe ndithu ndikuwuzeni chifukwa choti ndikufuna muphunzirepo china chake. Pala adawawa amachoka ku Malawi, ndiwo amakhala ku Cape Town muzinda wotchedwa Claremont. Ku Cape Town iko amakhala okha. Ndiye unapezeka zokuti dzana ku nyumba kwawo kunabwera akuba owana atatu, anatenga mipeni usiku, iwo akugona. Akuba aja analowa mnyumba, iwo andi anazindikira nyumba muno mwalowa akuba, andi anadzuka kuyamba kulimbana nawo akuba aja. Fera adawa anali ndi mphamvu, monga mukudziwa anthu aku South Africa alibe mphamvu yamanja samayiona. Ndi adawa ndiomenya ndi akumfu analimbana ndi ndani? Akuba aja ndi anathawa chifukwa mphamvu zinachepera, mipeni ija anasiya komweko. Athawa chonchija kenako anthu ambwezizwa anabwera nkuwapeza adawa, kumafunsa zinakhala bwanji. Adawa analongosola amene zinakhalira, izi ndizi amudza janamuza zochani mbali uzikhala osamala. Okay, adawa samadziwa zokuti akuba aja kuthawa amene athawa kuja amusungira chiwembu kapena kuti ali naye zifukwa. Ndi adawa dzulo amayendayenda, akuyenda anafika malo ena ake, munthu osadziwika amene achokera anangofika ndi kuwawombera, ndipo anafera pompo. Munthu uja ndikuthawa. Ndiye ndimafuna ndikulangize akuluakulu choka pa nkhani imeneyi. Akuluakulu, ngati munthu eti wabwera kwanu kuzaba, mpase ndimene afuna, ino mukumpempha mbali zochani undisiye ndi moyo, ndipo amakusiyadi ndi moyo. Akuba dziko la South Africa sangakuphe kapena sangakuombere ngati supanga zivumbulo, ngati upanga nawo cooperate sakupanga ina chilichonse. Koma ukakanisa mission imene akufuna chimakhala chifukwa iweyo ndiwo, ndizo satira zake amangokupha. Ulakapita kwina kwake kukaba ndakalephera kuba kuja amapezeka zakuti angomupha munthu uja iwo nkuthawa. Ndi zimene amapanga. Ndi akuluakulu kaya mukumana ndi wakuba panjira afuna kubereni foni mpaseni, kaya afuna password mpaseni, umakhala zoti upewa zambiri mpaseni. Koma ukapanga zoti uoneke udolo, zosatira zake amakupha, amakuombera. Ndi akuluakulu, ngati mufuna mukhale mu dziko la South Africa kumakhala odzichepetsa, kaya munthu afuna kubereni mpaseni zimene afunazo, adawawa aluza moyo pa zinthu zopepera chifukwa cha zinthu zoti anakatha kuzipeza after some time, koma anamenyana nawo anthu aja, zosatira zake anthu aja anangomupha.